sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Maminsan pa'y pagyamanan da kayo manan amin, gapo iti awan sarday na ngayon kay panangtartarabay dito'y nanumo a channel tayo. Sapay lakuma, ta itultuloy da kami latta a suportaran, tapno ad-adupay a drama ti inkam isagot kada kayo. Ti surat ngayon tay drama ita kat manipod kanipagayam tayo a Felix ti Santo Tomas La Union. Ngamsakbay na, makablaawan pay man ni Ma'am Belinda Ramos dita Toronto, Canada, ni Ma'am Imelda Velasquez dita Riyadh, Saudi Arabia, ni Ma'am Aida Garcia dita London, United Kingdom, ni Ma'am Jane Mabalyo Habagat, ni Ma'am Chris Bukatan kani Ma'am Nati Agustin dita Singapore. Hello met kani Ma'am Rebecca Paulino dita Jones, Isabela. Makablaawan met ni Sir Wilfredo Dinong dita Hawaii. Kastamatan kani Ma'am Tessie Mulitas. Agyaman kami unay iti kanayon nga ingkay panangsubsubaybay kadag iti drama nga upload tayo. Intay man nga rod ituloy abasaan ti surat ni pagayam tayo a Felix. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ado ti mangibagbaga idi nga amangan kano no agbaakak abaro. Managbabainak ngamin unay, isu ajak pay pulos pinadas tinagaram ititawan ko a 45. Ngam ko namat ni nanang ko, mangibabainak kano nang runa no kasjay amabartekak. Awan kano ngamin babain ko nga aglalaaw iti rabii, ken manghamhamon iti gulo. Agingga an amok ni Kristi. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Hoy! Hoy! Asin na tinaturad dita. Rumor kayo! Rumor kayo tambakita ti malalaki. Ha? Apay, ti ko na yung kabutin kayo. Sana niya? Oray pa'y 5 kayo. Sanguin kayo amin ah. Oh! Rumor kayo! Takrot kayo kita eh. Takrot kayo! Ay na, nabartag ka manon, Felix. Alang, naglalastog na kita karuma. Kung naman sino da? Oo! Porak to may amin nila. Ay, agtal na ka man, Felix. Nakababain ti kastangar aramidam. Uray kumamot no saan ateng nga ti rabi eh. Ala, ingka maturugan. Ay, saan na? Naglalastog na kita karuma kung naklangarudan. Abay, iti ko na ito, kabuteng ko ita. Saan? Saan ko kabuteng na kita? Oh. Day tati makagapo no apay nga aging gaita katawan pa'y asawam. Ngamin mabuteng dagiti babae kan ka. Kasanumo ngamin kat kastamot ti aramid mo. Tunggal mabartag ka, agpukapukaw ka. Sakan tumanghamhamon iti gulo. Ay, unay kan aya, Felix. Ninanang mo eh. Joke ko lang mo na dyan. Da kayo gindiman. Di kay ka ni agdanag. Tatumteng tulat tati babae, para kanyak nanang. Urad butan nyo ko na. Ikan kayon to, iti adong apo. Ay na, di mo man amon ti sasawam, Felix. Ala, ingka maturugan tani, parbangon di ka pumanukaw dita, tanakababain ka dagiti kaaruba. Pudno ti bagbagak nanang. Lumakasawa, kaya't ko ti sangapulo nga anak. Alawo nun, sangapulo no sangapulo. Ngamsakbay ti sangapulo. Nasaya atin no addamay sa amay putot mo.
Ala, ingka ka maturugan, tade, parbangunag. Pudno ka di tinadamag ko, Lola? Nga anya, apo. Nga agkasaran ni Uncle Felix. Wen, apo. Mga sawan ni uncle mo, Felix. Ay kat nasaya at matngarod ano kasta, Lola. Taga ano ngay mati asawaan na. Taga Nueva Ecija kanumag. Sa dino ngay mati nagamamwanda. Day tatijak na damag, apo. Ngam kasla ko na damit, anaam-am muna kanu iti balay pagiinuman ni Jay Ilay. Kasta? Wen, ken adda kanumaysa nga anak na. Ay kat mayat angarod. Adda instant apuyo kini Uncle Felix, Lola. Ay, wala. Anya ngay nga road no isumatigasat na. Tiagbalin nga instant daddy. Wen, kunayo. Ngam apay ngay akaslasaan kayo mat anaragsak. Ay ko ha? Saan mo't nga iti kasta, apo? Basta noan niya ti pagragsakan ni uncle mo, di ijayak moten. Bareng idyan nan tumeten ti panagin inom na inton mga sawa. Sapay la ko mangarod at akasta nga agpayso, Lola. Awan moten ti kinalubak abangus dito. Felix! Felix! Oh, apay ka di. Sika ka di tinangala iti inlasin ko aprito abangus dito, ha? Nay, awan mo't nakitkitak aprito abangos, bakit? Dinangdang madyasindak iti aldaw. Anya, kat napanan nga rodin ngay dayja abangus. Anya moten, indulin ko dayja tasidaak kumainton mabisina. Mabit lang tadamagak ni nanang. Wano kahit mo tayo lutuan kalahangan iti sabali. Ay saan? Diyak kayat ki sabali. Basta kayat ko dayja abangus, nawatang. Ha? Sa pulam dayja abangus, tadayjay laang ti kayat ko. Nay, apa yan? Aginaw kan samot bakan. Diyak amukin ka, Felix. Di ka man langan. Nay, papanamon ngay Kristay. Agsubli ka dito ya. Sa pulam ti indulin ko abangus ko na. Oo na yan. Ang ure ka. Aginaw samot nga agpayson ti asawa. Una yan, Felix. Makatawan laang ni Louie. Nga masikugmanan ni Kriste. Di yu kaya't ayananang. Kurang pa'y kididay taa. Ha? May bayad ka no di agsasaruno akas lagdan. Tapno maminsan tirigat nga agaw awir. Wan, ngam pampanunutik laang mati masakbayan. Laglagi pam nga awan natalgad at trabahom. Anyan tulaangan nga iti ipakan mo kadakwada, Felix, anak. Saan nga umdas ti pensyon ko amang biyag kada tayo? Di kay ka di agdanag. Tapaman ang makapas ngay ni Kriste. Agsapulak tumatan iti natalgad a pagtrabahuak. Ay rumbang nala ang anak ko. Nang runa kat duwanton ti anak yu kin ni Kriste. Talo ko na ayumot ananang. Ha? Ninanang man. Ipupwera yung manan akunak ni Alaysa. Saan mo mo't nga anak dayjay? Anak ni Kristi iti sabali a lalaki ni Alaysa. Wen, ngam asawa ko ni Kristinanang. Imbilang kun kaspudpud nung anak ko ni Alaysa. Iso apangahasiyo kati takas tamot aramidan nyo. Malawanan, talo no talo. Basta agsapul ka iti pagtrabahuam, iti kasta saan nga agbisin ti pamilyam.
kumusta? Adda ka din na sa pulam at trabaho, Felix. Awan pa'y nga rod bakit? Anong usak pa lang ati maki-extra iti construction? Anya nga tanong, Ano anya? no aga brudak laan. Anya? Ay, saan? Siyak ti lalaki. Iso asyak nga rod tag trabaho. Siyak ti padre ti pamilya. Iso asyak nga rod tag sapul para ti pamilyata. Ngam awan mat nga rod masapulam anatalgad at trabaho. Nagrigat mat numang namnamatalatan iti pa extra at trabaho. Ha? Dumakdakkelan dagiti anak ta. Saan ama pupuutan, agiskwela danton. Adayo akurang ti matmat gadam, Felix. Saan nga umdas ti pa extra laang. Bakit? Naimbag ko maano may salaang ti anak ta. Saan mat nga rod talimada. Iso apalubusan na ka din nga agabrod. Ang Kriste, Felix, no bilang ta makapanak ijay abroad, sigurado adi kanton agparikot iti magastos dito'y balay. sika ang arod. Noon niya ti ang mo mapagsayatan ta. Di iso taramidam. No kasta, palubusan na kon lakay. Wala na. Anya pa'y nga rod ngay. Ay na, agyaman nak lakay. Kunaklakit din no talaga adinak palubusan. Ang kasanungay ti gastusam no bilang. Adda amok amabalin amang tulong kanyak lakay. Inton bigat matlaang, rugyakon nga ilakad dagiti kasapulak a dokumento. Hello, bakit? Hello lakay, kumusta kayon dita balay? Kasi ti Diyos, nasayaat kami mo dito'y balay. Sika ngay, kumusta ka mo dita? Kumusta ti trabahom? Okay, aklaang mat ditoy. Nagasatak nga rod tanasingpet dagiti natumpungak nga amo. Dayjay laeng tanagkukulit dagiti dua nga alagak. Sana bali tanairuam ka mo kadagitin hakukulit. Saan ka di? Ayun limada pay ko naman. Isong arod ti kunakmat lang, bakit? Ayun gayam, impawit kon ti allowance yo. Agyaman ak, bakit? Awan anyaman na lakay. Si kanton ti makaamo amang i-budget. Gumatang kanto maten iti bagas ken balon dagiti ubing amapan agiskwela. Areglado, bakit? Di ka matanagan. Tasya kung ti makaam mo amang i-budget, itimpawit mo. Kasano, Alaysa? Awan ka di pa'y chat ni Mamim? Awan pa'y matngarod dati. Ay, apay ngay nga ta. Talo abulan mo't tin tinapalabas. Manipod dyan na uding imawagan na. Wan ngarod Kala at matlatan asaan anak parparik na. Ay, oo na yan. Sika nga, Louie. Amang ano nag-chat ken ka? Awan mo't lang, Daddy. Di na mo't replyan dagiti chat ko. Ne, apay ngay nga ta. Anya nga ta tinapasamak. Iba ka na kumaa, tapno ammo tayo mat. Wan ngarod Ipadasyulat taman nga i-chat ka nawagan. Barang sungbatan na kayong tumutla ang anak ko. Wan dati. Sa nga gasot mo man nga rod, Daddy. Pangan-anuam iti sa gasot, Louie. Mapanak aglod. Awan gaya man lod ko. Ala, ingka mga la iti bulsa ti pantalon ko ang nakasabit iti likod ti ruangan. Sa nga gasot lang ti alam, Wan, Daddy. Atoy, agmeryenda kayo pa'y lola. Kaya't yu titinapay, ta ipalamanan kayo. Sige man apo. Atoy titinapay. Atoy mati Diyos. Naimas day ta tanalamiis. Agyaman nak apo. Ay na, nagimasan. Urayak la na bang aran nga iminom iti Diyos.
Mayat nga agpaiso ti lamiis na. Launay alola, nang runa kat kastoy ang nagpudot ti panawan. Wan nga rod apok. Ay, dituyak man pa'y, tamakaina naman mo't basit na tao. Ay, makabannog mo't ngamin ti mga sikaso kadagiti lima nga ubing. Taapay manen ay alola. Ay na, dagiti anak ni uncle mo Felix nalabas ti kinasadot da. Dagiti latan cellphone da ti dumdumugan da iti agmalmalam. Di da pa'y maibaon mo't Apolos. Oray aglinis wenno aginawlaeng kumamot ijay balay. Anya? Day tatipod no apok. Ket no ni uncle mo pa'y ti aglablaba. Maasya anak nga rod ngam. Masurunak mo ta inispoiled na mo ngamin dagiti anak na. Ultimo panti ni Alaysa ket isupay ti mangilablaba. Ay una yun. Bakbakutanan ni Alaysa. Ngam agraman pantina. Di na pa'y amo nga ilaba. Day takot nga road. Iso talaga masurunakin ni uncle mo apo. Babalasang kan babarudan. Rumbang nala ang kumanga isudang matan ti aglaba kadagiti murengda. Kuma, ngamjak man amokin ni uncle mo. Imbes ngamin nga isuro na ida. Saan mo tabaybayan na mo't ida nga cellphone. Kat ni Auntie Christy ngay mat. Talaga ka di nga awanan damag maipapankang kwa na? May samot na diya babae. Nakasapol siguron iti Amerikano. Iso analipatan nan dagiti anak na. Masurunak man akon-akon. Hoy! Hoy! Rumwar tinaturan! Ha! Rumwar kayo taggugulo tayo! Hoy! Takrot kayo magkayam! Ha! Tabnam mo yo! Awan kabutan ko! Awan! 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 Ha! Rumwar kayo kunak na eh! Hoy! Gusto daytan, daddy. Pangaasiyo ta saan kayo kumamit nga agpukapukaw dita. Nakababain ka dagiti ka aruba. Nakababay na sasaumat siya, Alaysa. Di inam kinti di nakababayin. Gamin, pinanawan da tayo. Siguro, adan sabali na ijay, iso asaanin ngumawawag. Nalipatan da tayo, di na ayo. Nalipatan da tayo! Hoy, Felix! Di ka man nagsangit-sangit dita kas laubing. Ala, tumakder ka dita. Ingkakat maturugan tanay rabiin. Awanan na, nang. Awanan na. Awanan na sawag. Inasawa na na. Ay naawan moon, Felix. Alaysa, kaya ba ni Ading Mau tapag titinulungan tayo nga iyo nagtiamayaw? Narigatan amangan lumalamiisan dito'y ruar kat anya pa'y ti mapasama kankwana. Wan, Lola. Alaysa, husto pa'y laeng manday ta cellphone. Aginaw kayo pa'y Wan, Lola. Sa dino ti ayan ni Insukin ni Nicole. Adaday jerwar, Lola. Agay ayam da. Kaya ban ida tapag titinulungan nyo ti matrabaho dito'y balay. Wan. Na, itay kapay awan-awan dita. Ngam nakatutok ka mulat ta dita cellphone mo. Agkunay kan Wan, mabana ko. Si kamot, Luwe, ingkamutan irwar dagiti linabaan jay amayo iti rabi Ingka ibilag, iti kasta, mamagaanon. Tanay, sayang ti darang ti inay. Madamdama, Lola. At dapay kukuha. Maysa! Nyamutan. Dwa! Uning! Mapanakon! Ay, unay dagito a klase ti upeng. Talaga nagbaliwan ti panawon. Iti da kami ti upeng. May salang amulagat dagiti dadakkel may. Aggunay kaming. Itamutan. Isudan ti mangkusilap ken ka. Agdabog dapay a maibaon.
Ay, makaumati kinasadot da. Imalalaan da nga taya. Ay masurunak man ako na kung nukastoy laang. Na kagap-gapom lang iti trabahom. Ngamsi ka man ang ti aglablaba. Kapilitan na. Tawan mo daddo mga aglaba kadagitoy nanang. Ay na anak ko, apay ngamin, adi mo ibaon dagiti anak mo. Babalasang kan babarudan. Isuda kumamutin ati aglaba. Ilabaan da ka kumamutin anak ko. Agar aramid da ita assignment da nanang. Jakmet kahit amalis turbuda. Isu abay-bay anyulatan nida. Iti kasta, malpas da ti assignment da. Felix, anak. Nasirib ka mati kunak. Ha? Apay aya amamat pati ka iti kinaulbog dagiti anak mo. Ni nanang met. Assignment nga. Dito pa'y manan silpon dati asikaswan na. Talaga kasta nanang. No agaramid da ita assignment. Kasapulan da ti cellphone. Felix, Baybay andak ka dilang. Sa nabali, tanapigsaak bay mat. Kapag ilakpay taglaba, kan maysa, bayaan nyo dagiti ubing, ta-enjoyin da ti kinaubing da. wan adda akong dita anak ko. Ngam panunutom kumamot ti baging. Laglagi pong kumaasan ka nga umububing. Lumaklakay kan, Felix. Dumtang to ti aldaw ako mapsut ka. Kasanon tulaangan dagiti anak mo, no dumakkel da nga awan pulos amuda. Ha? Bakit ako, anak ko? Di tay amo no kano nga ipulang ko ti bulod ko abiyag. Kasano kayon tulaangan ngay nga aga ama, inton awa na kaon. Naimbag kumamot, no saan da kayo apinanawan ti asawam. Ay, nanang. Ay, makaammo ka, Felix. No di mo isuro dagiti anak mo. Jak ammo kunak manan. Amangan no agbabawi kanto, inton dumteng ti maudi nga aldaw, anak ko. Bayat ti panaglabas ti panawan, ininot amaam amiris ko dagiti imbagbaga day dinanang ko. Babalasang ken babbarong agpayson dagiti anak ko, ngem awan pay amuda at trabaho. Saan laeng adayta, nagsardeng dapay kit din nga agiskwela. Ni Alaysa asyuman ko, agtawan itan iti 19. Idi naggraduar iti high school dinan intuloy tinagadal. Adamutan nobyo na ket agdenden na daitan. Ni Louie 17 na metten. Adamutan nobya na. Masikog paykit din isu akapilitan nga inyawid nan ditoy balay. Ni Enzo 16 na metten. Naibarkada met daytoy ket kanayon nga awan ditoy balay. Adda pay dua a babae nga isuda ti inaudi ket isuda ita ti agad-adal. Dayjay laeng takanayon damet nga awan ditoy balay, takanayon da a makikaaruba. Nadamag ko nga dametten kano ni Kristi ijay lugar da. Dayjay laeng tanagsapol metten iti ububing, saan akas kanyak alakayen. Ket isuda itan ti agdenden na. Damag ko nga adda kano metten maysa nga anak da. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Felix. Ken ka pagayam, Felix. Agyaman ak unay itiing ka panangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy apakasaritaan ket mangipalagip kada tayo asaan nga umdas ti kinasingpet ken panangako tayo kadagiti trabaho iti uneg ti pagtaengan ti maysa a pamilya. Nasaysaya at metlaeng no isuro tayo kadagiti anak tayo ti responsibilidad. Kang runaan iti amin, disiplinaan tayo ida. Iti kasta,
Saan tayon tong agbabawi intundumteng timaudi nga aldaw. Alakastan pagayam Felix, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag